না, বাংলাদেশে তো আমরা বলেছি বাইরের থেকে যদি মানে বাংলাদেশ থেকে বা রোহিঙ্গা ওরা যদি এখানে ঢুকে তাদের কোনো অবস্থায় আমরা ভিতরে ঢুকতে দেবো না, এবং যদি আসে আইদার ওদেরকে আইনের যে বেড়াজাল আছে সেই আইনের মাধ্যমে ওনাদেরকে প্রতিরোধ করা। Hello, Bab Song. Bahai Tong Bai. Wansukma Jotono Kahno Tong Bai Nai. Bab Song Nade Ojora Chin India Wangkai Kaisa Notu Belai Gurutopurno Jolidong important Tamungke Jara Patarni India Haboi Tong Nai ba Tripura Phanongka ba Assam Phanongka ba Jesa Jaga Phanongka Je Patarni Bangladeshi Rok ba Rohingya Rok Je Haboi Tong Nai Borno Nai Togo Karinani Abu Kaisa important Jolidong Bela important. Pia Ojorawo Chini Tiprasa Rokni Bisingo Hingke Tripura Hingke Nukmani Tamo Choli Hingke Ponchait Seklayoi Wala Lemani Ponchait o Bochaoi Tongkha Bosamungkhlai Tongkha Ang Makhaya Ang Bothango Ponchait o Habnani Abono Tuimang Chesta Chaitoklaijak Boroni Kuno tension Kore je Bangladesh Rono Chung Rohna Nang Obok tension করে বরং টেনশনকে চুং বাহাকে পঞ্চায়েত হাবনানি পঞ্চায়েত হাবই বাহাইকলাই চুং যে কিচা মিছা তংমানি আবনো চুং লুটিনানি কখাই তো সালাইও অমহাই পার্টি হামিয়াখলাই তংখা চুং থাং সগকে চুং কাহামখলাইনাই কিন্তু থাং নাইদি ও বড় রক থাং দে শেষ শেষ বড় থাঙ্গা বুসলে কাহামখাইনাই বা বুসলে কাহামখাইনাই অব jealous hinja nanglai mani o joraba Tiprasa rok ang miya bosakan video thansa anggo se fight khaide Bangladesh no se rukhlaide omo se nango o Bangladesh ro joto khaling thangbai gengke chini jaga obab se koring thanai haichi obab koring thangnai tam janani tam nanani tam khainani ostor se chini je sanoi tongmani chiri kholai tongmani ostor se chini jaga phainai ta boroni kheta mo ponchaito habnani বরং এখে তামো পঞ্চায়েত হাবে রেখানি কামতি সেই জানানি তাও সাজাও কারো তিপ্রা মথা হামিয়া খালাই দङ দিনাং তিপ্রা মথানি সাপোর্ট থাङो সামানি কগিয়া দিনি তিপ্রা মথা হামিয়া খালাই দङ কাম কামगा खालायापु नुं थांगाय नुंले बुसु कामगा खायनायबा नुं बिजेपि थांगाय नुंले बुसु कामगा खायनायबा गोबां म जागा बिजेपि रकबो पঞ্চায়েत चालुक दंबले नुगोबले ओ पारा थांनाय दे आन पारानो बिजेपि रक चालुक दं पঞ্চায়েत थांनाय दे বাহাই চলিত কারণ অব টিটি এডিসিনি বিসিঙ্গ ও পঞ্চায়েত কোন টিটি এডি পঞ্চায়েত ইলেকশন ইয়াকো নরনি অব হংকে জাস্ট পাওয়ার ফনগৈ জুং বিজেপি নি বরক পাওয়ার ফনগৈ থাংমানা হাইজেকলাयो মেম্বার সি খাবাই খাবো কমিটি সি খাবাই খাবো বরক সি চালক সিনাইবো তামো পঞ্চায়েত হিংকে তামো থুং দংমানি জায়গা দাইমো যে মুসুংনাই বনো চালক মানাই যে মুসুংনাই বনো থাংমানাই বনো অখর মানা হাইদে 통동만이 자가고 바찰라 abo o fan o power obo just Tiprasa bai Tiprasa rok simchi use khaimano Tiprasa no karoi 1 inchi buni dofa bai power khaimi abo haisi chinaro bo bulai lekhable ponchaito thikke bulai lekha haisi Tipra motha bai BJP bo kaham khayo bo hamya khayo obo jalai sunglai thangota tabu bor chalu tong busule kaham khai mangha ba kokta tini semo mahaino obo jealous hebo jealous kunoya o dekha mano thanga Tiprasa rokhai o jora home minister si saklai rikha Bangladeshi rokno mar khlainai hinga o jora chung khorang jeti sana nango home minister desh ni chaluk tongnai desh no chaluk tongnai boss si saklai rikha hinga te tamno wana thaina o jora power si chung phongna nangba eklogi thangdi rokhlai di Bangladeshi no haisible chung joto miliboi ha re Tiprasa rani to mongkai khali পঞ্চায়েত tam dong পঞ্চায়েত tam dong regani kambate tam dong na bridge kaisa koisu phaikengke o jagani commission janani haide bohamya pu chaite kam kore te kono chai kam kore borone yangga salayu tamo chini Tiprasa ni jaga wansarok seko chini jaga koreikho jung facility maliyo jung boibe thungjak tongkho buni dofa bai rule khaijak tongkho hin salayu কিন্তু ও সিজন ও জরাও 30 দিন বিসিঙ্গ Tiprasa rano yago kaham jora haisi aro khai norok kok achuklai joma khai mililai kok salaina saimalia aro nini ang miyabo saka BJP hiya CPM hiya motha hiya nini IPF hiya
যত বাক্সাকাই সালাইখাই এনকে বাহাইকে ফারি chung কমিটি খাওয়াই chung bo তেব চাপরিনানি সরকার ন অম কাইসা প্ল্যানিং দংলে অম হাই প্ল্যানিং খাইলাইদি আমসে গাহামলে দাকতি দাকতি 30 দিন বিসঙ্গ chung তেবর হনানি নাইটক সুগাই একরাক সুগাই ও জরা বড় খাই তাং দংনা সিসি ও যে ফাইনাল রক বাংলাদেশনি তুই কুটুঙ্গ আ উম্মা তংমানি হাই তংমাইয়া বাহার তংমাইখা বড় বুখা বিসিং বিসিং বুসুকা আসুকা কি রিজাক বড় অজরা যে chung manjaknai chung ma thangnai chung thangoi boro tongoinai borongni duplicate document na manjak thangno bor je yango jaga paye kono nok tangoi tongmani ba colony ni nok tangoi tongmani kubangma phai illegal ba phai habjak tongle amar mama ase amar didi ase henoi omorok phai tong phaina ro tawka kirijak thokai je manjagai da chung ma thangno o boro kiri tongma jora tebo chabridi chiri khogdi hai gese dakte te teb donai ble borong ni khaitamo ihi chungobo nangya chung ponchait chi nango chung deli ri chumboi tu ko ponchait to phai tong phaina nango rega choli khangge chung rega ni payment chi sana nango ang bike paijak instrument suna nango ang rega ni bising tui nogo hate rok chana nango berama paina nango moso paina nango abhai borong ni wansung mongkai hai nong na unga hai nong khana ble norong nangya tongthu bangladeshi tongthu phiaba olota hindi bangladeshi gubai khine olota chiri kholai buni borok habo chini jaga saka hinta salai di 70% wanjoi aboni bisingo bangladesh tongano bangladeshi tongano 40% rok ama hinta salai di ta salai di bujikha Tiprasa ronu tuyoi taisa lama ota chiri khordi o election gana simi আরে বাহাই আসু বুঝি হেন চিন বড় রক বাহাই আসু তংনা রং হেন পঞ্চায়েত চিকনটেন জাগানো তুই খালি হও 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 লাসে লাসিও আংখাই লাসে লাসিও চিন বড় রং বটলা ও সুযোগ বুনি রাজস্থান রক নাইদি যত থুম্বই কানে রহর দং থুম্বই রহর দং কোনা কোনি এখেরগই রহর দং যদি নাইতুকো কারি মাই আংকাই গভর্নমেন্ট হইতে সাকালাই রেও omsu dini bisingo norok phai nukjak phai hangkai osu fine o fine pore manja khangkai tamunai demo chap khlainai omhaike saklai ro ahin okhor phai beble to tamni bisingtu oron borok thanja tongo chabru sarkar no chesi changdi tesi changdi ma changka haisi nachina rokhai seglaiu obo sabai Tiprasa the kebo baiya haisi kebo baiya chung surung thai ihi omorong thani buni dofa bo buni dofa tu tui phano chini borok no support khaya kane chung bai baksa tong borong thang surung tai to tong kubang ma surung tai hai chi chung borong no nugoi lachina nang hai chi tini chini Tiprasa bai borok phai ke borong dam phaida phe chini Tiprasa kun dino chini ha chini sason ong thangman pore phano chini area wo je borong ni borok tongnai borong no chung dur ব্যবহার khaiglak hamia ব্যবহার khaiglak satok pitok khaiglak chin bukha borok bo saimano borok jono support khai tongo borok bo saimano chung satok jak suka haichi chung chini odhikar man sukliya haichi saimanoi no borok bo jono logiri ni chung borong thang surung thai korida kubang ma Tiprasa rok mokol chikhago naising naidi borno norok lachi angge naisik man nai haichi borong thang surung di tam surung na nang sabo jorao sabo no support khaina nang bahage chung Tiprasa rok thanjakai kam khaina nang abun kicha Bokhorogo sora lai di haisi biang seklayo walayo bolayo tamo heno tamo busukle kaham khaimano bandoro ha asukno jodi panchayat nung chalungna ni muchung khainke election khairi di tam khairi maya election khai khainke kebo bezal kore bole je jitine bono panchayat chaluknai ge election khairi di election khai habdi tam nor panchayat nondorong ni ichha Tipra mo thabo chalungnai BJP bo chalungnai tamo bo ha Tipra mo thano chajagi hangke BJP phai habnai po bor chalungnai po bor kaham khainai po BJP no hamjagi hangke Tipra mo thabai habnai po bor kaham khainai po tamo bo TTADC election hungjak jiti jak o panchayat nungkha ADC ni elaka abo kaham wansuknai di ADC ni hino government juda tongo bujidi
norok to party ni fan phunu ko si phaiman klai obo party ni fan chung omhai party ni chung ruling sarkar phiabati pramothabo o ruling on tongo tinta party baisi ekta sarkar ngobo Wansukma di tini norokai tam borone asu fan man khaba saka kubangma kok phayo haisi phiaba o bezal phajing kok sana thangyang kicha Wansuk di hino o bezal ulo onglai tong de norok ta hawalai si de hino Tiprasa bai Tiprasa ta kotuk lai si de mukhang ta somlai si de hamlayo kicha kok kajang kajang cha nonglai to tui salai di dara kaka mama chung bahai ke Bangladesh rokno rohorman committee khake bahai ung chung tebo pal khai jodi IPF ti hiya CPM hiya mothai hiya BJP hiya chung eklogi achulai kok salai ge hinke tahu buku hisabe chung tebo ragoi mano chin committee tebo ragano chung tebo dakte dakte sorkano chapri mano omo kaisa kok tongle amai salai di mukhangsi naina ba boroni naina khe lutina hemang nugo aiji luti chanai haimang nijisi hamoi maya ko sandal juta kai tongo public ni kaham khaite nai pu ba asu buka to tongsi bai sung tabu borok election gana ke borok no thokai nani asu buka to tongkho jodi tongoi tongkhang ke asu buka o borok bo te silia te ke mangtha jenai jodi buibai tabu thokai jak tongkhang ke nijini langmano pogoi nijini bihik basano pogoi buibai thokai jak tongkhang ke o borok bo omhai ke mangthan jenai bo nini dofa do puguli mar mosinango mo bujidi ta thokai jaksidi buibai vote ni bagoi vote bank ta snam jaksidi bujidi ojora je tabuk chini Tripura ni CM Sri Dr Manik Saha bin bukhau si buting dong na sisi bini lo sung nai bo semano bini borok kom nai bo semano bin bukhasi aram nang yang dong na je Amit Shah ji ni hoite kaisa notification phaimani abono tuye boroni Wansuk mungjuda noroni Wansuk mungjuda norokai tamo petutu uponjai to kusta koroi tabo election chi koroi inge tam tongma regani samung phayano kicha koekta parani lamani kam kicha kicha phayano bridge kicha kicha chikin chikon kalbat dok phayano oboro nongkhata hisabo thangange panchayat secretary si chalona nangle je panchayat body si chalona nango tabo panchayat election uyako khali obon tuye mang jungjal obon tuye mang bezal tham hobo lasi basidi kicha haise lasi basidi tini angke bono gyan dia just sanamu jong haise norbai baksa ane ro je nai tong nai okora chakra ani sak soman bai dara kubangma tong giani giani bororok ang o giani bororok bai ang kok sanamu jong haine baga tini saw haise o giani bororok kok saw borom thane tem giani ang surung mano haise abon baga tini ang norok bai kok share khayo tini siu ne phurung mania umhai ungnamu sumjago buini jaga phaigenge buini state of phaigenge kha tong thogo haisi development joto thansa china rokhai chin borok bai borok khapilaya naisilai malaya omorok nukhai dukho nangthang haisi tamo chin Tripura kha buini hai ungya ong buini yangni borok jono sungu noroni Tripura norok Tiprasa norok ni singge norok tamni bagai noroni Tripura wo bangla mang choli buibai rule khaija buibai satok jak noroni power tamu kuroi abone uttor dinai di abone answer rinai di rida na khawaisa chuk omage suda sungja khawaisa chuk omone answer rida na khawaisa chuk sob brahma riya khona khaisi Shillongo je সময় chung rally khaipro hatai kotorok IPF tirok je সময় lama block khaitin pro 11 din chungbo Shillongo khaiga ojorawo ajagani khasiarok juno tui free tiffin free juno riu asuga support khayo karon chini bortom saba noroni Tripura wo noroni sadin norok maya norok satok jak chung rang nangya hinumdi chade juno riu bui asu support khai tongo chini Tripura sarok khai tamo khasiya ba ha tamo khasiya mane Bokhorogo kusta kore miski hai nong khnable kicha micha party hinpi khai obo party ni phan phonuk tinai
nini party le 5 বছর 6 বছর 10 বছর tongano 15 বছর tongano aboni jagolore nungbo tonglak afurga nung biang thangnai haise phanta phunukla di jotto kebo milioi tongna chesta khaide haise milioi tongna chesta khaide angte bisi kok sali abai song kok kubangma ang video bisi kolok khainan thangya kubangma borok jaje angoi mano o kok satanibo jaje angka ano nakarte 100 barang norono khulumbo tebo tawalai ladi jaja khangeba kita subscribe ni bisingtui chubadi ani je o youtube family angtebo kotor khainamo jungo yani bororok norok hai sinai duknai bororok bai angtebo achugoi kok sanan mo jungo haisi noroni support angna hambai malai nai norok bai next video